ce que je peux dire pour l'instant, c'est qu'on a rocké un peu plus mon show. Puis je suis bien, bien énervée de ça. Mon premier coup de cœur à vie, la chose qui est revenue le plus souvent dans ma vie, c'est vraiment mon amour pour les chiens. Je me rappelle pas ne pas avoir trippé ces chiens. Je gossais mes parents pour avoir des chiens. J'aime tellement les chiens qu'on dirait que j'ai jamais les meilleures conditions possibles pour avoir un chien. Et ça s'en vient. Les cadeaux que j'ai reçus qui m'ont le plus marqué, c'est souvent des trucs qui ont été faits à la main. Puis mon père m'a fait de ses mains une maison de Barbie. Je trouve vraiment que c'est cool comme cadeau, comme j'aimerais ça pouvoir offrir ça à mes enfants là, plus tard. Quand j'étais tout petite, j'avais des parents début trentaine qui écoutaient de l'humour absurde puis de l'humour trash, OK? Fait que j'étais souvent la petite blonde qui répétait des jokes des Denis Drolet ou des Chicken Swell. Puis souvent, c'était des blagues un peu inappropriées ou très colorées dans le langage. C'est vraiment trop chaud! Je fais l'amour! Moi, ma première revue coup de cœur, c'était la revue Cool. Puis, fun fact, j'ai passé dans la revue Cool. Oh my God, yes! Tu sais, j'ai ma page complète dans la revue Cool. J'étais vraiment contente. J'ai pleuré quand je l'ai vu. Tu sais, c'est moi qui fais mon visuel, puis qui fais mon graphisme aussi, qui fait toute ma DA, mais j'avoue qu'avec le cool par-dessus, je pense que c'est la consécration. Ma première chanson francophone coup de cœur, ça a été la chanson hawaïenne des Trois Accords. Il y a même une vidéo de moi devant chez mes parents qui chante cette chanson-là, puis qui fait une chorégraphie, puis qui dit vraiment hawaïenne, puis vraiment avec l'accent. On a préparé un show spécial. On a changé un peu la configuration du band. Ça va rocker, ça va être du Roselle qui rock, ça va brasser en masse, arriver tôt parce que ça se squeeze assez rapidement à l'ESCO. Puis ouais, ça va être très très nice. Vous allez la chanteuse.